ni siga mai na ika20 ki na ika27 ni vula oqo ena Suva Foreshore. Namaka mo kua ni calata. CJS Supermarket, na nomudou sitoa niutaki vakavuvale. Na veika kece dou gadreva e sa tu kece vei CJS. Kakana, na iyaya ni valenikuro, vuata kei na kakana draudrau kei na gunu ena kena veimataqali. Veiveisau na iyaya lutu sobu ena veimacawa me ganita na nomu vakatau ni taga. Vakabula ilavo levu vei CJS Supermarket, qai kena ikuri ni vakarautaki tu vakamatau na kelekele ni motoka mo volivoli ena vakacegu. CJS Supermarket, quality costs no more. 92 ena Sigatoka. Ba kei Zavuzavu. Viti FM. Na sere vou ena Viti FM e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ia qo na Viti FM 92.2 FM, vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece na itokani ni sema tale tu ga mai ena wasi ni gauna vinaka qo, vakakina vei kemuni tale ga, veikidavaki tale vei kemuni tale ga sa dua vata tale tu ga mai qo ena mona livaliva ena bogi vinaka nikua ena vuku ni program qo ni sere vou, kei Paradise Beverages Tribe New Look in a Can ena bogi vinaka edaidai. Noda sere vou ena bogi nikua, bogi tale ga nikua, ena mai kacivaki tale tu yani kina na yacai koya e sa mai qaqa ena vuku ni vica na sere vou, e mai vakatagitaki tiko, e tekivu mai na siga Moniti me yacova tiko mai nikua, ena sa ikarua ni sere vou au mai vakatagitaka tiko yani vei keda ena bogi vinaka nikua. Noda sere vou ena bogi edaidai na sere vata ga na noa, vuqa era se sauma cala tu ga mai, me baleti iratou na matasere, ka ratou veivakamarautaki tale tu ga mai tavoci tiko na nodratou sere ena siga na noa, vakakina ena noda sere vou tale ena bogi vinaka nikua, me rawa ni saumi vakavinaka se ratou cavutu mai vei na ilawalawa qo mai na matasere qo na Kavou Brothers. Ena nodratou sere tale ga ena mai vakatagitaki tiko ena bogi nikua na Nomudrau iLoloma ena bogi edaidai, e. Vuqa sara vei kemuni kece na turaga na marama, vuqa na dau vakataroga tu beka me baleta tiko ga na program qo. Qo na gauna, nodra gauna ga o ira na dau buli sere ena noda vanua, ra dau mai tavoci kina nodra sere, e dau mai voqa voutaki kina me rawa ni da bau kila ni veicakacaka eso eda se ena veitavi se ena veidraki ni bula eda lako curuma. E dua ga na vanua e dau lai vakaseavu tu eso, e vagataka sara ga eso na sere, ka dau rogoca ga eso na sere, lauti ira vakadodonu na sere ya, ra okata me nodra na sere e dau mai vakatagitaki ena veibogi. Ka oqo na gauna kemuni qai dau lai rogoca toka yani ena dua tale na siga ena YouTube beka se i vei tale na vanua o ni qai lai rogoca tu kina na nomuni sere. Ia oqo na imatai ni vanua e dau mai voqa voutaki kina na nodra sere oya na veisele kakaburaki. Toka kina oqo na Viti FM me tokoni ira tu, vakakina na kabani levu oqo na Paradise Beverages me tokona na nodra cakacaka ni liga o ira na dau ni buli sere. Ia na da raica rawa mada yani na turaga sa mai rawata na vuku ni ono na can, vakarautaki tiko na can na Tribe, me winitaki ena loma ni macawa oqo. Ia sa gole qori vei Balei na Lotu Cevailagi. Balei na Lotu Cevailagi ena vuku ni nona sauma donu tiko mai e vica na taro ka vakarautaki tiko ena loma ni macawa oqo. Ia na noda sere vou ena bogi nikua, Kavou Brothers, Nomudrau iLoloma. O ni sa nanumi kece tu yani kina vei kemuni tale na sema tale tu mai oqori na noda veitolo ni sala. Ia sa vakabula tiko yani vei kemuni kece na itokani ni sema tiko mai ena mona livaliva ena bogi vinaka nikua. Vakabula tiko qori vei Tupou, Tukana, Bosi ni Yasana, dou bula vinaka. Vakakina vakabula tale tu yani qori, vakabula tiko koya vei Tinaidi. Si Ravouvou, bula vinaka. Bula vinaka, me kena nanumi yani kina o ratou na gone yaqona tiko qori i Namuana. Ena kena vakananumi tiko ga na nona tiko ni sucu o Thomas Robert Lord. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nikua. Losalini, Korolala, dou bula vinaka. Bogi, Korotaseri ga ena vuku ni sema tiko mai ena bogi nikua. Vinaka vakalevu. Kalaveti Roko, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina ira kece sara na gone ni Matailobau, Naitasiri, vakabibi vei iratou na matavuvale na Siko na Tui Dali, e. Au vakabula tale tu yani qori vei Rosemary Buna Naisio, dou bula vinaka mataqali. Fire Set Mana, dou bula vinaka, bula vinaka Mats. Me qai nanumi ga yani kina qori na gone ni Viti era qaravi tavi tu qori e Funafuti, Tuvalu. Waqa ni veinanumi tu ga yani. Waqa ga veinanumi tu mai na bogi nikua, Faset Mana, vinaka vakalevu. Josese Rainima, dou bula vinaka, Ili Golea, bula vinaka tau. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, totoka na nomu isala. Mere Enlai Balea Savu, bula vinaka, bula vinaka tau. Timaima Philip, bula vinaka. Kati, kati, vinaka vakalevu na sema tiko mai, mai Navua, Sempet Somari, bula vinaka. Miriam Prasad, bula vinaka, e. Vakanuinui vinaka tu yani. Simoni Joka, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei tinai Masi kei Masi. Na sema tiko mai, mai Nuku'alofa, Toga, ena bogi nikua. Peni Uciwai, bula vinaka sir. Qaravi tavi vakarorogo tu ga mai qori mai Port Vila mai Vanuatu. Makara sese tu ga mai na Viti FM ena bogi vinaka nikua, e. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou. Na sere vou ena Viti FM e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ia na noda sere vou ena bogi vinaka nikua ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM, 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda. Noda wase tale ga ni gauna ni rogo sere vou kei Paradise Beverages, Tribe New Look in a Can. Ena bogi edaidai. Au vakabula tale tu ga yani qori vei iratou tale na itokani eratou sema tale tu ga mai qori. Ena nanu vakaturaga qori o Koro, mai Lomaiviti ena bogi nikua. Vakabibi toka qori vei kemudou na lesu toka ga mai qori. Ena nodra lai biu na turaga minisita ni tabacakacaka ni vuli ena wavu qori mai Koro, ena vuku ni nodra golegole lesu tale mai, vua na kena draiva qori, Max tiko i Lau, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Vakabula tale tu ga yani qori o Ratu Seru, ena loma ni GT 252, dou bula vinaka. Vakabibi ga vei Nasi mai Nacamaki kei Nasi ni Koro, mai Nacamaki o Dinaulu, sega ni guilecavi kina vei Solomone Turaga. Dou. Ia, vakabula tale tu yani qori vei Vuniduva Masibele. Bula vinaka, yadra bogi tu ga qori ena FSC Labasa. O Vini Ramasi, Leseni, Semesa, o Te Ju kei Seni Sama Tucawa, dou bula vinaka. Josese Rainima, bula vinaka. Melina Yacelevu, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Luciana Raica, dou bula vinaka, malo bula. Me qai nanumi tu yani qori vei mai Vakayawa i Kabara, ena loma ni koro Tokalau, malo vakalevu na veiqaravi. Isa, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu mataqali Luciane Raica, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai. Vonivati Sigatabu, dou bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina vei Milika Senitirau kei Jone Vanani, vakabibi ga vei Inia Curu. Tiko mai na valenibula mai na Koromumu mai Sigatoka. ST Qaliwaqa, dou bula vinaka tau, mai Moligaiwala, Seaqaqa, me qai nanumi ga yani kina vei kemudou na qoroqo tiko ga qori. O Mosiri Damanu, Apisai Beni, o Teba Lipe Manoa, vakabibi ga vei iratou na Kuka. O Laisani Bibi kei Ula, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Isa, mamaca ga vei kemudou na wekaqu qori mai Seaqaqa ena bogi vinaka nikua. E, Tuks Buadromo, dou bula vinaka, dou bula vinaka. Dou tu ga na kena kamalumu ga qori ena tamai Titi e Lautoka. O Joka, o Sly, o Lix, Mike kei Salu. Vakabula tu ga yani vei kemudou. Sempet Somari. Hello, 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 hello. Steve Kunabuli, dou bula vinaka. Na, me qai nanumi ga yani kina qori vei kemudou na hygiene team e Sofitel Fiji. Vakabibi ga vei Mere Nakevu, Sai Vora kei Fiu, e. Seri mai Naucakoka. Isa, bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu tau na sema tiko mai, dau mosimosi ni o ni dau sema mai. Mai Nadrukuta, Nakadrudru, Lekutu mai Bua. Ira me qai nanumi ga yani kina qori vei kemudou, vei Mela kei Sid Hung, e. Ei, Tirai D, bula, bula, bula vinaka. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Bishop Joseph Nicholas, bula vinaka. Solomoni Lekanagata, bula vinaka Night. Vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai na wase ni gauna vinaka qo. E, Bishop Joseph, sa vakabula oti toka yani vei kemuni ena dua na gauna lekaleka sa oti, e. Ei, ni mi note, Ratu Dina, bula vinaka, bula vinaka mai Mildura, Victoria, Australia, Redcliffe, kerea me nanumi ga yani kina qori vei kemudou qori Viliame Lutu. Nona siga ni sucu nikua, vakanuinui vinaka tu yani vei Bill ena vuku ni nona siga ni sucu, e. Bise Joseph Nadi, from Tonga. O, yawa. Ei, Torika Varo Matavesi, bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai na bogi nidai. Serenia Qalotaki, bula vinaka. Deni Navurai, bula vinaka, cola vinaka. Nanumi ga yani kina vei ira na Burebasaga, na vanua o Apia mai Samoa. Talofa lava, e. Ilaisa Ravanua, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei kemudou ga qori e Korovuto, Matavuvu mai Nadi. Isa, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani. Simone Dreli, isa, mataqali mai Cootamundra, New South Wales, veinanumi tu ga ena koro e Namuamua, Naitasiri, ena vuvale e Roma, kei ratou na nomuni matuvale Salim Street mai Nakasi, e. Vakanuinui vinaka tu yani Mats. Tai B, bula vinaka, bula vinaka turaga naita, vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai na bogi nidai. Semi Sagono Lago, bula vinaka mai Vitogo, Vunatawa, Lautoka, o Remi, Taitusi, o Paula, o Josefa, kei Remi, dou sema tale tu ga mai na wase ni gauna oqo. Vei Atelini Bega, me qai nanumi ga yani kina qori vei ira na vakatavale tu ga qori mai Waleloku, Wailoku, vakabibi ga vei Baby Save. Apimeleki na Taucema, dou bula vinaka mai Lagilagi Housing, vakarorogo tu ga yani qori, me nanumi ga yani kina qori vei kemudrau ga kei Levi kei Juapi. Ema Kaciratu, bula vinaka, bula vinaka, malo. Loloma savu yani Buca Bay, always nice. Nice lau kemuni. E, vakanuinui vinaka tale tu ga yani, bogi vinaka nikua Ema, vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai, toka tale tu qori e dua, bula vinaka Tau mai Kia. Hihi, me nanumi ga yani kina qori vei Alena Tavoi. O Rosi, o Ulita kei Bui, nodratou lesu ga mai na siwa. Sa maleka dina kanaika. Jane Suliano, bula, veinanumi tu ga yani na matuvale na Suliano kei na matuvale na Jione. Vinaka vakalevu na sema tu mai. Ei, Simone Dreli, dou bula vinaka, dou bula vinaka, o Mats. Vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai. Cava Penisa? Bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei na koro o Navuatu, Sanima mai Kadavu. Ni bula vinaka turaga, Penisa ga qo e Mohaka, Niusiladi, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni. Ema Kaciratu, soba. Iko tu ga. Milika Saukilagi, cola vina, cola vina, vakarorogo tu ga mai Norman Park, mai Brisbane, ena bogi nikua. Vakanuinui vinaka tu yani Kaci ga Seru, me qai nanumi ga yani kina qori vei Seruki kei Mala. Timaima Philip, vata ga kina kemuni, kei Bela, ko Kisi, ko Buna, vakabibi ga Isa, vei iko qo ga i Nepani. Sa ko bau tu tale tu ki Nepani, oi au e. Ei, bula vinaka, Charlie Matanivono, bula vinaka, Karavaki Tawakivou. Veinanumi tu ga yani Tiliva Kadavu i vale Koronikalou. Vakanuinui vinaka. John Payne, isa bula vinaka turaga, Tau, me qai nanumi ga yani kina qori mai Bureta Levu ko Valau. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou mai Bureta. Na wekaqu ena bogi vinaka nikua. Teresia Joe Vunisa, ara na yadra, ara na yadra mataqali. Parosa Ratu mai Yale, bula vinaka mai na veibolabula vulavula mai Niusiladi, nanumi ga yani kina o Una kei Miriama, ena vuku ni sasaga qo na vakayacori toka qori. Vakabula tale tu ga yani qori vei Ema Kaciratu. Me qai nanumi ga yani kina qori o Lipo kei Steri, rau na veitacini e Vatuvonu, Esda School Compound mai Buca Bay. Wow. E ola na secret dromodromo qori. Dani Ravurai, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei ira na timi na Vosa. Era na sota tiko na timi ni Yasawa ena siga ni mataka. Qo mai Apia, na vuku ni nomudou veinanumi tu mai ena bogi vinaka edaidai, e. Ei, Mosese Lawa. Bula vinaka naita, mai Navaka, mai Noco, mai Rewa. Isa dou sema tu mai kina ena bogi nikua. Nosi Lo Nadakuca, dou bula vinaka, veinanumi tu ga yani Bulileka mai Labasa. Kuru John Aca, vakabibi ga vei nodratou pouta, Bill Rawai. Sobo. Nancy Matawagas, bula vinaka, bula vinaka Tau. Me qai nanumi ga yani kina vei nomuni daulomani cakacaka tu ga mai Australia. Isa dua vakanananu levu sa tu qo vei Tau Nani, e. Peceli Tuidrolo, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina i Wanganui, mai Niusiladi, o Petero Peceli kei Jone Vota, e. Ei, vakabula tale tu yani qori vei Jack Point Six, bula vinaka. Se Point Six, bula vinaka, i Malake, bula vinaka mataqali. Vili Tati Gumibutia, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina na timi ni Ovalau, era tiko mai Savusavu. Dou tiva. Salote Kaci mai Wai, dou bula vinaka. Lucien Raica, dou bula vinaka, malo, malo, malo vinaka dina na sere ena bogi nikua, sobo. Sa dua na vaka tale tu mai qo na noda yawa tu ni veinanumi ena 10 na kaloko ena bogi nikua. E vinaka vakalevu Lucien, se Luciane, Luciane, Luciane. Bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko. Wana Nakamica Nabega, dou bula vinaka. Me qai mai vei ira lewe ni koro e Navuniivi, na koro Tubura, sega ni guilecavi o rau na sara lala tiko i vale, o Wana Nakamica, veinanumi tiko ga yani qo se yaco lewa. E Pet Naqelo, dou bula vinaka. Veinanumi ga yani kina, loma ni koro Waibogi, Nuku, Serua, vakabibi ga vei iratou na soso yaqona tiko ga qori i vale. O, vei tamai a Romano, o Pet Naqelo, isa dou sema tiko mai na vua. Tina Isolo, qu kerea na nomuni, na koro Waisomo, Tavuki mai Kadavu. Taro Sila Delai, bula vinaka, bula vinaka tavalequ. Serua House, soso yaqona tiko ga qori Delai, Charles Semo, o Watson Qoro Vakarua, Ramakoi, Hei, o Te, tamai Sera kei tinai Sera. Sa. Ei, Ramakoi, sivia sara na nomu con tiko iko. Ei, Ruci Vere, bula vinaka, bula vinaka tau. Vinaka vakalevu na sere tale tiko ga mai, na sema tiko mai na bogi nikua, Tinai Tubuna, bula vinaka. Qai nanumi ga yani kina vei ira na gone yalewa ni Grace Farm e Nadi. E vakabibi ga vei Una, o Lucy, o Mere kei Luisa, e. Memsi Navurai, bula vinaka, bula vinaka naita, veinanumi tiko ga yani ena vuku ni soso yaqona. O tu mai Korolevu, Noikoro, Navosa. Ena vuku ni nomudou sema tiko mai qori mai Samoa, e. Asenaca Tinaifi, bula vinaka, sema tiko ga mai Sukanaivalu Road qori. Bula vinaka mai Nabua. Vinaka vakalevu tau na sema tiko mai Karavaki, Tawakivou. Me qai na Dodomo, Matea Kabu kei Nadereivalu. Tubuna Asi, bula vinaka, bula vinaka. Qai biuta mai na nomu veinanumi qori kei na nomu kerekere ena 10 na kaloko. Biuta mai na Messenger, kevaka o gadreva eso na sere vovou, e. Ema Kaciratu, nanumi ga o ratou na gone. Celestino, Adi, Rua, Miriama, Lucy kei Junior, malo, loloma yani Bucalevu. Oi, oi, iratou na gone, oi, oi, sa qai rogoca. Zen Diago Vuicakau, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Sevanaia Tavuto, bula vinaka. Nanumi ga yani kina vei Iniveni Silimatana mai Nasaibitu, Wainibuka mai Tailevu. Bulou Luinaceva, bula vinaka mai Delai Tokatoka, isa vinaka vakalevu na sema tiko mai Bulou. Noti Tuga, bula vinaka, veinanumi tu ga mai Nasama, Navua kece, Naitasiri, vakabibi ga vei Taitai Bene. Sinati Navunisaravi, isa bula vinaka, Tinai Inise. Isa vakabula toka mai qo ko tamai Inise. Isa vakabula tale tu ga yani qo Tinai Inise. Amelia Wailagilala. Tamani Latui, bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei kemudou na mai Savusavu. Tevita Roko Tuivatu, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina Korovere, Vatukoula. Ena vuku ni soso yaqona tiko qori, tamai La, Tevita Roko Tuivatu, Taraiasi Nodrakoro, o Naibuka, o Maika Naucukidi, e. Ei, Vaja Lomalailai, bula vinaka, bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei kemudou na soso yaqona tiko ga qori, o Tinai Vesito, Sister Lydia, sega ni guilecava, o Tinai Eremasi mai Lami, Tinai Dali mai Nadi, kei Tinai Sebera mai Rewasa. Veinanumi tiko yani qori o Tinai Bui mai Navuloa, Bureta, o Volau, o koya tale ga se Tinai Warai tiko. Mika Dinimotu, ei, malo, malo, sa vinaka vakalevu a sema tiko mai. Isa, Ema Kaciratu, loloma ga vakabibi vei kemuni, tamai Lasarusa. Tamai Lasarusa me veicokayaki. Sobo, iko dau qito tu vaqori. Vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena bogi vinaka nikua, mai cava tale toka na noda porokaramu qo ni Rogo Sere Vou. Qai namaka mai na siga ni mataka. Nanuma tiko mo biuta tale ga mai na nomu veinanumi ena bogi edaidai. Message taka mai na Messenger ni Viti FM. Kevaka iko follow taka tu, like taka mai na Viti FM. Rawa ni dau mai veitomani tiko kina me yacova na